Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Chimana bwino sarijambule ve. Takudikirira kufika kwa Ministry of Trade amene ali kwadikira mapatse ma solution alero ndine zokota tutizino zimapenya za ma MPs kufungatira makaya. Iwe mai kwa usi na siku wa maua na siku wesa iwe. Iwe mai kwa usi na wesa maua. Basi ni wewe. Ana Komanso chakudya. Ndikufuna ndipereke ndondomeko izi, mumvetsere. Pakati panu mapoti makulangama ena amene mwabwera kuti mulandire mayankho. Komanso Minister of Trade. Sitilola, sitilola ife. Adakuchika. Acheya. Patse madola mumvetsera kaye. Paipa, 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 paipa. Chitulabe tsiku ndi tsiku. Iwo akuvutika kupeza forex. Ena ikandondomeko zoti forex iyo iwowo tiapate, tiapatse iwowo kuti kuyambira lero katundu asabwereso, ndipo sitilola kuti katundu abwereso mtero. Wabosa iwe. Chachiwiri, awasamana mafuta, amapita mafuta kuphikira. Uchoke! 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 Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.